Mugimenere pabwe kaunti ya Kisii Mheshimiwa Doris Donya Toto Aburi mapema litukira rero nigatarira abonchereria abechiro ya Kiumbu gutoka Nyaribari Chachase kaunti ya Kisii elio kurwa bokonyi anene gucyase baria basire nibo yabo kubwatekana no mu basokano bo murero yo negatiwe chi wiki bire chere wikabona iga somori kito Daniel Ontiri yahikerana na utwariganira roboti roko bwati nyorombu yakubwa wotaikirana nase chiro ya Kiumbu imeye bunge ya Nyaribari Chache hasi kaunti ya Kisii asabono habonchereria ao batareba hasara y'umuriro chikibire chaitire uyu ategete na gosalia nibe nyinge ekyo kirete abange babo gutinena haso bonchereria kubatekana nayo abarayi bakekurwase kaunti ya Kisii nigo bayikirana haso koremia abonchereria abo nakobasira gwechakyo buyam noyo wangoiga no muimendere pwe kaunti ya Kisii Musubati Donya Doris Waburi uyu ikirana aiga sencherenene mambia ya rero nakobwato kobokonyi wange shiringi chiribu chimisato na 50 kobakonya wecha kyobuya nakobaye ngora oyo no mubasoka nobete nekero mubasoka no yobete lirimna abange togoche wiki eri nganyora abajumbe mbare nkoreta koru Nairobi bache bakwanira abana baito abana marito abanyarire naende batigera abayiboli barenda abana bono tokatabagaki okonyora baba beregeto muchokoro no mwana gakare Buganda gakare Nairobi naende cha no mwana onde nebi nabiro bingokonya bire so rero natebatiganyije nimbaroro ko barora gwo kabuna nabarigere iriga ukwanira boigo omokyoe bokoene kebuna kerechiro nebwata mache isaine asomokyoe bogikirania chira echarirete abamenyi be kaunti ya Kisii na mono chinga kyalenge koriye kirege kiga kibubunge we kaunti hasobochori bwaeta ubumwaka bwekiri bubere na 2022 eki kyagara twachagaiga ndire twatagete tobeka in fact na tagete mbeke chiro asemogo tubwa lakini through national government president ga promise yo mujumbo inonkorosi bale chiro momanyete igo aya ngatabonye mokorosi liwe chiro nchetiganyije mbabekera amache ngabolyo MC ogaiga gantebi amache bono igega ntokobeka gesima reticulation tobwenerete gokora bono inero ngendrete go calculate mobwata amache gaiga egento motabwati ne chipipe chikonya koraki chikoreta so yinko gwe budget yeyo nimatege ganto bwata bamura bakoregasi so yinkoreta chipipe abamuramba akore meme taramonyora amache asense mwende nigakwanire segi yogosiria marita mapema asabana baiseke konene bitamba byoboche no higati ya yanda mange igetambokero abamenyi bense meyo bagokera nile pungambia mono sana Doris Donya Toto nyasaye tigamuseseni kyagero toinyoire oire kero yomulyo nyare to kabaga kuyerwe bintu byaye nyarire kwabaga komu reward egere bagenderere byashore biga gukora igo tyo monena amoseseni ekerago soka ne ekerago soa erinde anyare ko gukora yegasi butambe erinde anyare gukorera abana inki bamujorete gasi egati yebikundi biriya byakonyeka kurwa kibese kiga cy'umuimedere pwe kaunti ya Kisii ngamo nabanyene kinyomba ekyo cyeyete baliya abakombo etaro abonchiriya baliya abalenge ko gace bintu byabo byokonime egikundi kyabasaye baliya abakonyeta asoko limyo muliro aboigo baego koboko hasemereme miyam chiamate chiabaliya abanyoreta amote kobwatekana n'ekigasi cyo cyategete boigo cyasirwa nabake baliya batangira sinyagitari kobwatekana n'ekingoma cy'umuriro yo haso gwakanerwe bill Nkurubuthirige thaseni kyagetembe kurega sechiro ya Kiumbu imiye kaunti ya Kisii. Literane nguruku Daniel Ontiri.